tere hommikust, kätte on jõudnud järjekordne mängupäev ja järjekordne persoonilugu FC Hiiumaa võistkonnast. Me oleme täna tulnud siia minu väga hea sõbra juurde, Karl-Johan Kasteni juurde, kes muideks on aastaid olnud FC Hiiumaa kapten. Sellel aastal on ta vigane, aga te olete kindlasti näinud, kuidas ta lihtsalt platsi kõrval seletab ja mõliseb. Ta ei lähe sul sinna ääre poole mitte kunagi. Ma ei tea, kuidas ta nii palju suudab seletada. Muhe vendaga, mõnikord on natuke süke eneseimetleja, heas mõttes, väga tore mees. Räige pelmeen ja täielik simulantne. Ta risti viisi jalgpalli mängida, ta tahab discgolfi peale üle minna ja ta ei julge seda maha öelda. Lähme räägime temaga juttu, mis roll on tal tänasel päeval FC Hiiumaas, mida Hiiumaa jalgpall tema jaoks tähendab ja mida ta näeb FC Hiiumaa tulevikus. Siiski tuud erilist ei märka mu silm, nähtud kõik kui vana mustvalge film. Kõik taas kordub, see kõik on olnud kord. Siiski tuud erilist ei märka mu silm, nähtud kõik kui vana mustvalge film. Kõik taas kordub, see kõik on olnud kord. Mis koht see on, kus me praegu üldse oleme? No me oleme Lepiku külas Hiiumaa lõuna otsast. Ma olen meie meeskonnast ainuke, kes elab siin kaugel taganurgas. Kuidas üldse näiteks Lepiku küla mees temast nurgast jõuab otsaga jalgpalli ja näiteks Hiiumaa jalgpalli? Tegelikult jalkaga meie perel mingit pistmist pole, et kõik ülejäänud perepoisid on korvpallurid, kaasa arvatud isa. Ja isal kuidagi juhtus nii, et 0-0 alguses oli mingi sõber, kes töötas Jalkaliidus. Jalkaliit asus tol ajal Männiku staadionil, enne kui A Le Coq Arena valmis sai. Ja me kuidagi läksime sinna külla ja siis see isa sõber kuidagi ütles, et poiss trenni ei taha tulla. Ja siis ühel 2003. aasta augustipäeval ma juhuslikult sattusin Männiku staadionile. Just oli loodud selline klubi nagu FC Nõmme United. Priit Toomingas, minu esimene treener. Nõmme United oli küll Tallinna klubi, aga see oli nagu suvaline külaklubi. Ja alates sellest 2003. aasta augustipäevast ma sinna jäingi. Pea 10 aastat ma olingi nagu täielikult niimoodi järjest Nõmme Unitedis niimoodi, et mul ei olnud nagu Hiiumaa jalgpalli mingit pistmist. Sattusin ka sellisesse noortegruppi Nõmme Unitedis, kus praeguseks ma arvan vähemalt 5 venda on mänginud K-koondises. Ja sealt alates oli see, kus jalgpall muutus nagu tõsisemaks, aga minu õnnetus oli lihtsalt see, et ma olin selline natuke hiline avaneja, et mul oli nagu enesekindlusega nagu probleem, et ma ei tundnud kunagi ennast nagu, et ma oleks see vend, kes seal noortekoondises läheb ja lööb jalaga ukse vaibaks. Kui ma olin äkki kuskil 14-15, siis Hiiumaal saadi hais ninna, et meil on selline Hiiumaal sündinud poiss, kes mängib Nõmme Unitedis. Ja tol ajal toimusid sellised Läänemere saarte mängud, kus siis oli 7 erinevat Läänemere saart, 16-aastased poisid. Ja mind kutsuti 14-aastasena siis sellele võistlusele Hiiumaa tiimi. Ja sealt alates ma nagu tutvusin esimeste Hiiumaa kuttidega, kuna Saaremaa meeskond oli ka sellel turniiril väljas. Siis sealt nagu vist Jan Vašinskile tolleaegsele Kuressaare treenerile jäin ma kuidagi silma. Ja see tipnes siis sellega, et 3 aastat hiljem Jan Vašinski kutsus mind Kuressaarde. Noore poisina sa ilmselt ei mõtle sihukeste asjade peale, et sa saad aru, kellega sa suhtled igapäevaselt ja nii edasi, aga ma ei pannud tollel ajal pilti kokku ilmselt just mille pärast meil nii tihti või nii lähedalt hakkasime suhtlema ja puhtalt sellepärast lõpuks tuli välja, et see on jalgpall, et tegime trenne koos, me mängisime Hiiumaal koos jalgpalli, ühesõnaga ma ei pannud pilti kokku noorena sellest, et miks sa nii palju Hiiumaal oled ja kuidas meie nagu nii palju omavahel suhtleme. Selles suhtes, et 2010 suvi kuni tolle hetkeni ma käisin Hiiumaal kogu aeg, aga ainult koos vanematega. Et siis ma tundsin ka ainult sind, kuna vanemad on tuttavad ja võib-olla mõnda poissi veel, aga alates sellest, kui mind sinna Läänemere saarte mängude kutsuti, siis ma nagu tutvusin ka teiste jalkapoistega ja alates sellest hetkest, ehk siis alates 14-aastaselt ma hakkasin käima nagu üksinda ka Hiiumaal. Kuna mul Kärdlas elab vanaema, siis vanaemas on lihtne ööbida. Ja siis sealt alates, tiineka east alates muud tuli see moment, kus mul hakkas meeldima nagu iga oma vaba hetki Hiiumaal veeta, et seda paljud nagu Tallinna sõbrad on ka nagu meenutanud. Et mingit ma kadusin nagu lihtsalt Hiiumaal ära, sest kuidagi, ma ei tea, sina elasid Kärdlas ja seal olid teised kutid veel ja see oli kuidagi teine värk kui see Tallinna asi. Et kuna Tallinnas mu kogu elu keerles ümber Mustamäe ja seal betoondžunglis nagu, see ei olnud võrrelda selle Hiiumaa eluga. Sa käisid ka Arte jalgpallikoolis. Miks siuke valik või kas oligi nagu päriselt eesmärk saada ikkagi jalgpalluriks lõpuks? No selles mõttes, kui sa vaatad, kes mu klassivennad oli, siis sealt nii mõnigi on tänasel päeval jalgpallur. Minu klassivend väga hea sõber Rauno Sappinen, et ma arvan, et Rauno Sappineni puhul oli väiksest peale näha ainult üks fookus, ainult üks eesmärk elus ja see on saada jalgpalluriks. Siis sina lihtsalt oled selles tuules seal kaasas ja ega nii kui sul jalka meeldib, siis see on nagu võib öelda, et ma lihtsalt rippusin sabas nendel poistel, tegin samu valikuid, mis nemad. Ja peale seda, mis edasi sai, kui sinu jaoks see tõsine jalkajõsku nagu ära lõppes?
Vaata, kõikide need aastate jooksul alati on toimunud need Hiiumaa ja Saaremaa vahelised mõõduvõtud jalgpallis. Hiiumaal oligi see, et Hiiumaal oli see kohalik esindussats, kus olid siis enamik olid nagu õllevennad, toodi juurde vendi mujalt, kes on Hiiumaal sündinud. Need mängud olid ka kuidagi väga südamelähedased ja siis kuskil seal vahepeal tuli ka Mario Dektjov Hiiumaa treeneriks. Ja no enam kohe, kui treeneriks tuli, ta hakkas mind vaikselt seevitama kogu aeg. Ja noh, ma suhtusin sellesse Mario juttu, et tule Hiiumaale mängima, suhtusin sellesse nagu noh, ma ei võtta seda väga tõsiselt. Hiiumaa mängis tollel ajal mis liigas? No Hiiumaa mängis 3. liigas, et see Hiiumaa sats ei olnud sama, mis ta praegu oli, et praegu on nagu suht noored poisid. Tol ajal oli ikkagi nagu, ütleme jah, seal rahulikult 3-4 venda tulid eelneval õhtul peolt, et see Hiiumaa sats oli vähe teine asi. Ma vist olengi 22, Nõmme United oli juba esiliiga B-s ja siis ma nagu lõpetasin ära, ma sain vist vigastada kohe kevadel. Jõudsin mängida Nõmme United esiliiga B-s paar mängu ja siis jalkas täiesti kopp ees. Ja siis Maarja tajus seda, nii, nüüd on tema võimalus. Tipneski sellega, et 2019 ehk siis aasta aega peale minu Nõmme Unitedi lõpetamist. Kuidagi ta rääkis mind lõpuks ära ja hakkasin 2019 siis 3. liigas Hiiumaa eest mängima, aga noh, jalgast, ega ma seda jalgat ikkagi see ei huvitanud mind absoluutselt. See oli nagu, tegin seda lihtsalt kuidagi nagu muus eas. Noh, kui Maarja sind ära rääkis või sa ise tundsid, et okei, nüüd oleks võib-olla aeg tulla Hiiumaale mängima. Kas oli valiku ees ka see, et ma enam jalgat ei mängi üldse? Jaa, absoluutselt selles mõttes, et mind ei huvitanud sealt palju absoluutselt tol hetkel. Ja nüüd tagantjärgi mõeldes ongi, kui me tänasesse päeva jõuame 6 aastat hiljem, praegu on jalka minu jaoks väga oluline, ma tahaks väga mängida. Ma tunnen, et ma võin mängida nii kaua, kui jalad kestavad. Ja kus toimus see shift, kus toimus see klikk, ongi, ma arvan, esiteks suuresti Maarja isikus. Ta ei ole küll kõige mind kõige rohkem mõjutanud treener just nagu taktikaliselt, selleks on teised mehed, aga ta on kindlasti just oma selle meeste üleskütmise ja kuidagi selle kõige inimliku poole pealt, tema on kindlasti mulle kõige rohkem nagu elus nagu meelde jäänud või kõige rohkem mõjutanud treener. Et see, et Maarja isik seal on, see kuidagi tekitas minus nende esimeste aastate jooksul see jalkaisu tagasi 2020-2021, kui ma olin 24-25 aastane. Tuli isu tagasi, tulid need noored poisid, meil tekkis siuke community, mul tekkis mingi roll, see andis mulle võimaluse olla palju Hiiumaal. Ja kuskil ma ütleks, et jah, 25 aastaselt hakkasin ma elus jalgpalli esimest korda nautima. Tere hommikust, härrad! Tere hommikust! Näh, hakkad juba seda aega igatsema, et varsti saaks ka ainuke saarlane jälle, varsti on teid 2 raisk. Statistika näitab, et me oleme seni liikunud rütmis võit, kaotus, võit. Justkui nagu ei ole väga hea enne. Aga praegu tuleb refrääni koht, võit. Refrääni koht tuleb praegu. Aga meil on selline treener, et tal on nagu kombeks mustreid murda. Et sellele ma panustangi. Pitupatega. Selgitage vaatajatele, miks Elinete 3 minutit? Jaa, sa mõttes, et treeneriga on läbi räägitud, Hiiumaalt on raske jõuda mõnikord. Selge, nagu Jüri Ratas. Kevin, äkki sina oskad paremini? Jaa, et ma tulin Gerdiga, et... Toitke, pange jalga, andke talle. Kito, Oll magab, pange talle, pane tuimalt talle jalga ainult. Kutid, jätke meelde, meil ei ole vaja tõmblema hakata, kui nad valdavad palli, meil ei ole vaja närvi minna, aina. Hoiame distsipliini ja liine hästi koos, siis neil on raske, aina. Meil tekivad mängus omad variandid ja kui on raske, siis nautige neid kuradi raskeid momente ka, mänge ka, aina. Ei ole vaja lihtsalt, et kui 6-0 võidame, siis on la, aina. 3, 2, 1. Lange, Tobias, lange ja Oliveri kohta. Vaata, Olger on mu lemmik alati. Ei tee Olgerile haiget, nais. Ja Tobias, tuld. Mine, Olger, sa oled mu lemmik. Mine nüüd, tõsta üles. Ei ole võimalik. Kito, sa oled minu poiss. Kito lõi 45 meetri pealt, enne olematu. Kärt raisk, pane see roisale. Päästa suhke tulnud. Ma juurde raisk, ma tõon koos karbadega ära sul. Tule Oll. Jaanus, saad. Aeg hea vastu. Oi, Olger, lange, Olger. Sillu raisk. Jälle jäi ette. Tule ära sealt raisk, ära mees.
mida sa pikutad seal? Ei tasu spordipäevadel teha, kui siuksed mängud on mees. Sõber, need on sinu tänased elumängud. Meie väga heast partneriklubist, sõprusklubist Saue JK. Kermo, kui sa peaksid ühe sõnaga kirjeldama Robini jalkamängu või jalkaoskusi ühe sõnaga? Sihikindel. Nii hästi pole vist keegi Robini kohta kunagi öelnud. Ja olemegi püüdnud kinni tribüünilt Robini isa. Kuidas on nii, et füüsiliselt olete justkui nagu ühtemoodi, aga sina oled justkui selline stoiline ja ütleme, mõtled iga oma liigutuse läbi, ega poiss on nagu orav rattas? No ega ma noorena ka ei olnud väga stoiline, et suht samasugune. Mida aasta edasi, seda rahulikumaks Robin võib muutuda? No võiks muutuda küll, jah. Seni ei ole paiste. Kito on paigal, need vennad on paigal, aga me ei ikka surve alla. Aga meil 2 venda siin kuradi sügavad kotte, teised vennad on kuradi jooksevad. Aga ole üks mees ja võta see mäng ära. Tule, ründajad allapoole nüüd. Nüüd oli sulg ju. Vai läheb Hiiumaa nüüd natukene oma mängu vaja teha enne. Mis me rääkisime? Liiga alla olete, Olger ei pea minema sinna unema, tule üles poole. Kõik jäid seisma meil. Viga ei tee. Hea töö, Gert. Läheb, Hiiumaa, come on, poisid, davai, Hiiumaa. Lükka. Alla, alt läbi, noh. Hästi, Linder, hea töö. Oleme leidnud FC Hiiumaa esifänni. Kiirelt paar sõna Robini kohta. Ausalt öeldes vaata, jalgpall on selline hamblimismäng ja Robin on väga palju hamblimist vaja. Ja kui mina oleks treener, siis ma saadaks ta... On teil teine tiim ka või? Noorte tiim või? Teist tiimi ei ole, aga noorte tiimi saatmine, see oleks päris humbling experience. Jaa, et saadaks noorte tiimi, et paneks seal pingile ka veel, nagu ta praegu istub, vaata. Ja siis vaata, mees hakkab elu üle järgi mõtlema, vaata. Ta on seal coachi kõrval, seal laini ääres, nagu vaata Ronaldo kunagi seal Euro 2016 finaal seal ja vehib seal midagi, vaata. Aga ei, tegelikult on tubli, vähemalt midagigi teeb ta. Et noh, teid ka natuke aidanud. Me oleme kuradi ühe väraga kaotusseisus, siis anname alla juba. Siis ehitame omale ühe veel, siis hakkame kuradi solvuma, tuleme välja, ärme mängi, miks nii, miks noh. Tulevad välja. Argo natuke katus sõidab. Küsis hetk tagasi vahetust, ütlesime talle, et ära lolli juttu. Siis mõtlesin, et Savise vahetust võtan punase, siis saab ka välja tulla. Kahju, et kedagi asemel ei saa minna. Ei ole vaja, noh. Putsi küll, noh. Jälle 2 punast. Kuidas sa mängid jalgpalli? Kuidas sa Rakvere vastu nüüd lähed? Jällegi sa Rakvere vastu lähed, noh. Ilmselt trahvid ei tööta enam, siin on vaja hakata mingi toidukordi ära jätma või mingid tõsisemad karistused vee ja leiva peale. Äs proovib veel paar korda. Esimene poolega väga hea. Teine pooleg algas kohe suht väravaga, vastast oli 1-1 siis. Ja siis hakkas tulema. Teine, 3., 4., 4-1, 2 punast kaarti lõpuks. Poisid jonnivad, noh. Argo, kes on muidu mängumees, hakkas otsustas, et hakkab jonnima. Tema ei taha mängida, 10 minutit lõpuni, tema vahetage mind välja. Mine see ei vaheta midagi sind välja. Mängidki lõpuni. Aga mis sitastes uuesti? Selge see, me oleme sel tasemel, kõigil tuleb paska. Absoluutselt, kõigil tuleb mustpuude, tuleb Eemil, tuleb Kito, tuleb Sillul, mis iganes, kõigil juhtub. Aga kurat, me peame võitlema. Kui me oleme väljakul, me peame mängima. Ükskõik mis muul hetkel, ma ei tea, ajame paska, räägime kino, mis iganes trennis, kus langime, vahet pole. Aga kurat, kui on 90 minti 3 minuti peale, me peame mängima lõpuni. Täna tulin Sporto Medicasse, tänasest algab siis minu füsioteraapia. Miks täpsemalt on see, et alates augustist olen maadelnud siin põlvevigastusega, et augusti lõpus eelmine aasta sain osalise ACL-i ehk siis ristatsideme rebendi. Tulin sellest küll ilma opita välja ja jaanuari kuus andis füsio mulle rohelise tule, et saan jalkat mängida. Aga muutusin sellegi poolest natuke liiga uljaks ja veebruari lõpus vigastasin põlve uuesti ja seekord palju tõsisemalt. Ehk siis nüüd aprilli lõpus käisin opil. Taastati eesmine ristatside ja õmmeldi ka mõlemat meniskit. Tänaseks on opist möödas täpselt 4 nädalat ja algab minu füsioteraapia, ehk siis 9 kuu pärast loodetavasti on see jama läbi ja saab jalgpalliplatsile naasta, aga see 9 kuud mingit puhkust ei ole, vaid tuleb hakata siin Sporto Medicas kõvasti vaeva nägema. No ma loodan, et kõik on hästi selles mõttes, et ega seda ei tunnegi, kui meniskiga midagi halvasti. Ma käisin täna tegelikult hommikul Madise juures kontrollis ka. Ütle, kui tunned midagi, on ju.
kuidagi kange valus ei ole. Sirgud on suht hästi läinud kohe algusest peale. Panen ta natuke sügavamasse painutusse. Nii. Ja üldse mitte kõvasti. Sa võid mõlema jalaga korraga suruda kuskil 6 sekundit, nagu üritaksid sirgu lükata oma võib-olla 30% oma maksimumist. Siis et hoian, jah? Siis hoiad 6 sekki umbes, jälle seal tõdvaks. Jep. Nii. Tee veel. Pane mõlemad kannad siia ääre peale. Jep. Me teeme põhimõtteliselt nagu sirge jalaga planku selili. Sa viskad täitsa pikali ennast. Ja jep. Ja siit tõstad puusad maast lahti. Ala selgelt nagu kuidagi ainuke asi, kus ma tunnen midagi. Natukene nagu tahapoole vii jalga. Ja sealt üles alla. Ma arvan, tal on väga hästi läinud 4 nädala kohta, et enne mopi eeldused olid ka juba head tugevaks taastumiseks. Kõigil on erinevad need taastumised, aga enamus näitajaid on tal graafikust ees tegelikult ja ma ei näe põhjust, miks ei peaks 8-9 kuu pealt tagasi jalgpalliplatsile saama. Miks meil Hiiumaal väga palju seda jalgpalli IQ-d ei ole ja miks pealinnapoistel see alati justkui nagu olemas on? On neid mängijaid, kellel on see sünnist saati kaasas. Neid on väga vähe. Ehk siis enamik algabki ikkagi sellest, mida noortega nagu lapsest peale tehakse, mismoodi need trennid näevad välja juba lapsest saadik. Et mina pean kindlasti enda tänusõnad ütlema Erki Keskkülale, kes oli Nõmme Unitedis noortetreener. Mul on meeles väga hästi, kus mingid väga lihtsad nõksud, mingid väga lihtsad jalgpalli ABC asjad ja mis on minuga terve elu kaasa jäinud. Kuidas mingi hetk pöörata, kuidas vaadata, kuidas kaitsta, kuidas positsioneerida ennast, mingid lihtsad asjad. Piisas pool aastat, ma oleks kasvanud pool aastat selle Erkiga koos trenni teha. Need asjad oleks jäänud nagu, ütleme külge kohe sellest hetkest. Ja nii oligi. Ja ma arvan, et võib-olla Hiiumaal on lihtsalt see, et need trennid, mis siin Hiiumaa noortel poistel oli, et need olid rohkem sellised, kuna konkurents on väike, siis ongi nagu, ütleme, arenguks väga keeruline keskkond, et selle mõttes alati need vennad, kes on kuskilt väikest kohtadest pärit, need vennad on pigem nagu tuntud oma hea füüsise poolest või mingite selliste muude asjade poolest. Et ma arvan, see vahe ongi see, et see noortetöö, mida tehakse ala näiteks Nõmme Unitedis versus kuskil väikestes kohtades nagu Hiiumaa. Et ma arvan, sealt lapsest saati see vahe siis tulebki. Kuidas sa seda näed, et näiteks meie trenni kvaliteet oleks nagu parem? Kas meil on vaja veel paremaid mängijaid? Või samade poistega saab tegelikult teha väga hästi, lihtsalt me peaksime kuidagi tegema rohkem süstemaatilisemaks selle kuidagi. Kui ma esimest korda mängisin oma elus teises liigas, ehk siis selles liigas, kus me praegu mängime, see oli 13 aastat tagasi. Ma olen iga aasta vaadanud, mis tiimid selle liiga võidavad. Ei ole mingid tiimid, kellel on mingi megatreeningud või megatreener. See algab kõiki tüüpide nagu iseenda peast, enda südamest, et selle mõttes ainuke asi, mida me saame teha, on see, et iga vend ise mõtleb oma peas, mis on missioon, miks me seda teeme ja enda peas leiab selle põlemise. Et ma arvan, kes on minuga koos nagu mänginud või trennis olnud ja ma arvan ka sinuga näiteks, näeb, et kaotada ei meeldi meile. Me läheme päris närvi, kui asi läheb jamaks. Ma tahaks seda põlemist nagu näha ka nagu teistel vendadel, et võtame kas Tallinna trennid, et seal kohati ongi see, et kui keegi nende peale ei karju, siis ega nad väga ei viitsi liigutada. See drive peab tulema enda seest ja see ei saa olla nii, mina ütlen sulle, et sul peab olema see drive. Vaid iga ise peab mõtlema, et nagu kelle nimel ma teen seda. Eks see, kui me mänge kaotame ja põske saame, siis see ongi tihtipeale see, mis igat venda paneb mõtlema, et kurat, ma midagi nüüd tegema selle nimel. Rääkides sisemisest põlemisest, siis mul on väga hea sõber, Tallinna Kalevi spordidirektor Joel Lindpere. Ma kutsun tema trenni ja ma arvan, et tema võiks olla meie trumpes. Mees mängib täna elutrenni, et saada Kalevisse äkki lepingu. Lased poisid peeneks või? Ei, selles suhtes, et ma pigem jälgin huviga, et selles madalamas liigas on alati selline teistsugune meeleolu ja töö ja see on nii äge, et saad vahepeal oma rütmist saad välja. Teeme natuke poistega tööd ja siis nad on laupäevaks valmis. Ma loodan, et ma sulle haiget ei tee. Kes üksi jäi? Kes üksi jäi? Lükkage välja. Okei, 5. Natukene siukest, et teeme kiirelt paar harjutust jalaga veel, et liigud vasakule, paremale, siseküljega tagasi. 5 korda mõlemad pooled. Liigu. Küsi ise. Jah. Natuke käima. Võta pall, liigu ringi, ma vahepeal tulen, panen väravad paika, tulen, ütleb, meil on harjutused juurde. Ja. Aeg! Viimased, mina jäin ka, ma sain megi. Treeneriga on ikka, mis teine esina?
teevad, motiveeritud. See oligi teil asja mõte. Meestel on isu tagasi. Teisipäeval käisime siin niimoodi. Pea norgus. Hoopis teine pilt. See on 4., eks? 4. lööja. Midagi teistmoodi enne laupäeva, et poisid nii agressiivsed ja nii entusiastlikud võib-olla ei ole iga kord, aga täna oli natuke kuidagi silmsäras ühesõnaga, et seda oli nagu äge vaadata, nii et aitäh Joelile, et sa tulid veel ja lähme võtame laupäeval selle harju ära. Joel, kuidas on? Karikamängu eel enam ei karda, jah? Ei, selles suhtes mul mõtlesin, et paar mängijat ei hakka nimesi nimetama siin, et kas oleks võinud natukene nagu haiget teha. Aitäh Joelile ja Hiiumaa ka. Tavai, 3-4! Sa olid jälle kohal, sa ei pidanud enam tulema, aga sa olid jälle kohal. Nagu ma ütlesin teile, siis minu eesmärk on olnud 10 mängus põhikoosseisus ja täna on see päev, kus ma sain treenerilt aru, et ma alustan. Teeb midagi õnnelikuks ühtepidi, teistpidi on see, et millal see vorm hakkab tulema. Võiks nagu tulema vaikselt hakata, aga kas on 90 minutit täna sees? Saame näha, ma sain aru, et Sven on mu kõrval, nii et Sven ka väga palju joosta ei jaksa. Teeme niimoodi, et need, kes Tallinna Kalevi vastu mängida tahavad, hakkan iga mäng endal kirja panema. Kes mingid asjaga silma mängus jääb ja need vennad, kes on need mehed, kes päeva lõpuks positsiooniliselt mängudes ära kannavad oma kohad, need vennad lähevad Tallinna Kalevi vastu algkoosseisus peale ka. Vaata Kerma, vaata sinuga on nagu selles mõttes lihtne, et sa mitte ei riku oma mängu ära, sa rikud terve kuradi tiimi hooaja ära. Sind on vaja mängijana platsi peal, mitte punasega kuradi dressipükstega kuradi või teksapükstega vendasi soojendama. Sind on vaja mängus. Ilm on ilus rannailm, ma arvan, et täna tuleb hea mäng ja tuleb ka hea tulemus, peab tulemana. See koduväljak on ikkagi Kärda nagu, või ütleme Hiiumaa meeskonna see püha kraal, et see kunstmuru on meil alati selline ajutine lahendus, kus nagu on, aga ei ole, aga vaata see väljak siin, Kärdla linnastaadion. Siin on mingi müstiline aura, et siin võib tulla see Tallinna Kalev ka Premium liigast, aga nendel nad peavad punnitama siin. Hoia nüüd nii, et sul mugav on seda hoida. Mis juhtus, Robin? Soojendusel Keviniga niukse pauguga põled kokku. Mul hakkas pilt eest ära minema ja lihtsalt süda on nii paha. See on crazy. Võtid siin platsi peal ühe puutega jalgpalli ei saa mängida. Kõik teate, ei saa mängida ühe puutega. Siin on vaja üks pall, üks omaks, siis saad. Kui on kiire vastane, tuleb surve all. No loomulikult löö aia taha, see läheb, sul pole midagi teha, sa ei lase ära kaotada. Tobias Lange! Tobias, sa pead kiiremini tagasi minema. Sa ei saa siia üles jääda ootamana. Tobias Lange! Argo, me ei hakka tõstma kätt, mängime lõpuni! Noh, omanik, kuidas rahul oled senise kuluga? Mäng on väga ilus, aga mingi huvitav olukord, et see mäng ei ole lihtsalt pallipoiss. Ehk siis ma avastasin ennast lihtsalt täiesti üksinda üle joonelt ja olen pallipoiss. Ehk siis üks roll veel juures mulle. Tobias, tule väravaid selja tagant ära! Kutid, õudselt tahaks seda mängu ära võita. Õudselt tahaks. Ja ma ütlen, et läheb ärevaks see moment, kus nad 1 minutis 2 korda saavad peale lüüa. Ja ma vaatan, et meie vennad seisavad kuskil 30-40 meetri peal, jalad maas seisavad, sest me ei jaksa. Käes! Toile! Kõik on kaasas! Jaanus, ole ettevaatlik siuksestega.
Kermo, mine! Kermo, mine! Kurat, sa seletad seal. Järgi! Davai, Sven! Loenda see! Ta on ikka peast loll, noh. See küll, noh. Hakkab mäng minema meil, noh. Siis. See küll, noh. Kuidas see Karmo võimalik on? Kuidas see võimalik on? 30 minti mängida oled veel ees ja lüüakse üks tagasi, siis vennad hakkavad loobuma. Ja lõpuks enam ei kesta ära füüsiliselt. Ma ei tea. Meil lähme edasi, mänge on veel palju. Mis seal ikka? Meil tuleb täna sitaks publikut, meil on kaamerad, see on kõik mingis sarja selle sees ja te saate ise sumpsi nii seda näguna. Ja mis klounid te olete? Üle Eesti kõik näevad. Superäge. Mis kuradi puhtaks panemine, seda U10 vennad lõhvad või välja. Ei suuda lüüa.